Мына қазақтың есімдерін сіздерге қапы қалдырмай, картина жүзінде ұсынып көрейікші. Білетін жан болса, білгенімізбен бөлісіп отырайықшы. Бірінші нұсқа. Бұған енді қазақтың қандай есімі сәйкес келетін сияқты. Ойбай, келе қойыңыз, мына кісі бірінші айтып үлгерді. Көзім әленіп барады, сені көргім кеп барады, аңсаған сағаттар қалды тынышымсып. Қош келдіңіз. Жалпы есіміңіз кім, кім боласыз? Наргиза Арайдың әпкесімін. Қандай? Өзің әпкесімін. Әр түрлі болады ғой мысалға. Сіз қандай әпкесі боласыз? Арайдың папасының, туған ағасының қызымын. Мақыл. Қандай есім? Сәбит. Сәбит. Неге Сәбит? Енді бірінші Сәби отыр, одан кейін ит отыр. Сәбит деп соған қарап. Екеуі бірге отырды сейш қосын. Жауапты көрейік. Браво! Бұл кісіге қандай сыйлық берейін деп атсы. Жалпы қайдан келдіңіз? Алматы қаласынан. Осы тойға бола ма? Иә. Рахмет сізге. Осы бауырым деп айтыр. Артынан ерген сіңілім деп келіп отыр екен. Алматыдан келіпті. Деге болмайды ғой енді. Келесі нұсқа. Кез келген қазақстандық білетін есім, білетіндер болса айтып берсін. Білмейтіндер шай ішіп отыра берсін. О, мына кісі бір айтайын дейді. Бола ма? Келіңіз ортаға. Я подарю тебе ландыши. Ландыши. От души. Я подарю тебе розы. Сабыр. Қандай есім? Арман. Арман. Неге Арман? Армандап жатқан кісі ғой. Кім біледі, ұйықтап жатқан шығар ол. Ашкеден көрініп те тұрған жоқ қой. Тағы да пікір бар ма алып қосатын? Мен бір айтарым бар еді деп. Жоқ, сіз мен де білмеймін оны. Енді сіздің ойыңыз. Мына кісі сізге қолдау көрсетейінші дейді. Бола ма? Келе қойыңыз ортаға. Ләбідән, дардозыдан, итайман, қомыр көзігім. Қайда? Күздары, еліміз. Әйтеуір, ұрын жасап жүр бәрі әйтеуір. Енді сіздің ойыңыз шақ қалай? Рахат. Қалай жатыр дейді? Рахаттанам. Қаяқтың өзі күйініп жатқан шығар. Кредиті бар ма мүмкін, кім біледі? Бірақ бейдейік, көп кідірмейік, жауапты ағайын бірге тамашалай. Браво. Айып етпеңіз, негіз сіз кім боласыз? Арайлымның коллективімін. Қандай коллектив? Бірге жұмыс істейміз. Коллективтеріңіз қандай ол коллектив негізі? Кәдімгідей коллектив. Аты қандай оның? Жамбыл, Тараз қаласы, Жамбыл облыстық, зорлық зомбылық. Арай айтпай қойшы құрсын. Зорлық зомбылық деген неге бірден сұразым. Не ғой, сізге аз олақ сыйлығымыз, сіздің де отбасыңызға жұғысты болсын. Не ғой, тағы бір өм берші, кім жаңа зорлық зомбылық дедіна бірдеңге деп атырғым. Мәңіз айналайын. Кім зорлық зомбылық көрмесінші? Құдай сабыр берсін мағанда. Жауабын тапқан кісіге не берейін деп атырғым. Ал сіз кім боласыз? Мен Арайлымның папасының жолдастарымыз. Қыздарыңыздың қияға қоңған күні құтты болсын, сізге де жұғысты болсын. Келесі нұсқа. Бір құдалар жаға сыйлық бергін келбет негіз. Правая сторона, пожалуйста, можна апке, келіңіз ортаға. Кеш Шарақ, қош келдіңіз. Еше Максим маған ұсай деген. Тамаданың женский түрі. Сіздің ойыңызша? Тамирис. Тамирис. Всем ясно и понятно. Том Ирис. Көрек. Жалпы, бұл отбасыға кім боласыз? Арайлым мамасының коллективіміз. Сіздер қандай? Коллектив сұрамайтын болдың бұдан кейін. Асыңыз дәмді болсын, аға. Анадан кейін не айтасың қысын? Келесі. Бір жоғары жақтан да сыйлық берейік дейтін жемқорлық болады. О, келе ғой. Екі еркек билеп жүрген бір түрлі болатын шығар.
Қандай? Қарагөз. Қарагөз. Бұл кісінің өзінің ойы. Ана кісі айтайыншы деп былтыр жүреді. Келе қойыңыз ортаға, тыңдап көреміз ба? Тағдырымның тармағында бар екенсің, жоқ екенсің. Күніңді сен кімге келем? Со-со. Рахмет, сіздің ойыңыз қалай? Ботагөз. Біреу қарагөз дейді, біреу ботагөз дейді. Негіз қайсы деп ойлайсыз? Ботагөз. Сіз ше? Қарагөз. Сіз негіз кім боласыз? Арайдың досымыз. Досы сіз? Сынтасы. Сынттасы. Ау? Сәлем дейм. Маған амандасыз не ағым ба? Жәм, бұлардың да өзі мие шығапты ғой жа. Жауапты көрейікші. Не ғой, қызын жол жүгіншке білесің ғой. Бірақ енді екеуіңізге де сыйлық береміз бе? Біреу сыйлықсыз қайтама. Кім жеңеше? Братан, мына кісіден қорқатын болдың бәз. Мынау не ғой? Круто поверните направо. Мынау не зат мынау? Термос. Қандай? Термос. Баяғын термостар деп болушы еді, ауырып қалған термостар. Аман болыңыз е. Кімсіз ба? Келе қойыңыз ортаға. 1, 2, 3, 4. Лиги-лиги ойна. Ойна, лиги-лиги. Шеке-шеке таба. Сіздің ойыңызша? Ас ет. Ас ет. Мүмкін солай шығар. Алып қосарларыңыз бар ма? О, ана кісі айтам дейді. Келе қойыңызша. Уу, жақсы ғой. Аңыз қайда кетті? Құбылан таппайды ма немене? А, сіз ба келатқан? Бәсе бір адам келатқан сияқты. Бірге-бірге, құлаша, келіңіз. Негізі мен өлең айтып, негіз билеп атырық негізі. Болмаса өзім ақ билей берем, не болып тұр? Мына кісі айтады, Әсет дейді. Әсет? Ұқсайды екен екеуіңіздің жауаптарыңыз. Қандай? Әсет. Айта бересің. Үшеуі де Әсет дейді. Тыңдаймыз, бірақ экранға назар аударайық. Міне, үшеуіңізде жауаптарыңыз дұрыс, бірақ бір сұрақ, кім боламыз? Нағашысы Арайдың. Арайдың нағашысы. Сіз? Коллектив. Зорлық зомбылық. Сіз? Құдаша. Құдаша, жарайды. Арайлым сіздердің әулетке келін болып барғаннан кейін сіз Арайлымға кім боласыз? Абысын болам. Абысын, значит, подарқын алған бер. Енді үшеуіңізді де құралақан қайтара алмаймыз, мынау сізге. Жаңа не қылып өздерің кейін Арай бәрін не қыласыңдар ғой? Ау? Жарайды, айтын көрмейді. Не істеп жатсың дейді? Анаға бір қарай. Ана жоғары сол қарап қойыңызшы. Біз бағана бері қол көтеріп жатыр. Мына жақ шақырып жатсыз деп. Басқа не жаңалық бар аман есен байтыр? Қол соқ қойық, рахмет. Қалайсыз, бәрі жақсы. Жақты қайтыр, біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы деген осы. Мынау сіздерге де Арайлымның тойынан сыйлықтан қапы қалмасын деп табыстап жатырмыз. Алланың нұры жаусын, аман болыңыздар. Келесі нұсқа. Қазақтар бұндай жағдайда қандай деп ат қою мүмкін? Басқа бір кісілер айтсыншы бір. Басқа сол ертең айтады, жемқорлық болды деп. Можно, пожалуйста. Не успели просто. Өзім әліні парады, сені көргімге парады. Асаған сағаттарға тұндыш, тұндыш. Өзім әліні парады, сені көргімге парады. Со-со. Ой, бо, индырай бірімен келдіңіз ғой, тез кеп қалдыңыз ғой. Қандай? Ұл болсын. Ұл болсын? Бес қыздан кейін. Қалай? Бес қыздан кейін, обычно, бесіншісін ұл болсын деп қояды ғой, ұл болсын деп. А, білмеймін, ол кезде болған жоқ мен. Енді бұл кісінің өзінің, о, қандай? Ұл ту дейді. Масқара. Қандай? Келе қойшы, бірден айтайын деп жатыр. Айтсын, я, болады ғой, кетпеңіз рақ. Әй, мен қара бұл қап-қара Шымкент көшеге шабара бар деген ентедуанын шу фри-фо.
ай ой том диги дин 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 все Қыздарбек Қыздарбек ой жағыт аман бош айдер Қыздарбек дейт қысқа бидик көп кідірмейік жауапты экраннан тамашалап көрейік молодец кім Қыздарбек келе ғой енді тағы да біз сыйлық бере қойыңыз жалпы кім боламыз ұл болсын деген ат болғанда неге Қыздарбек деген ат жоқ кім оны үйіңе барып не қыласың давай менде уақыт жоқ сенімен жүретін қалған айналайын мынау сізге сіз кім болып келесіз алтынай әпкенің коллективі жанұя емханасы жанұя емханасы сендердің коллективтерің бәрі необычный екен зорлық зомбылық жанұялық бірдеңке әйтеуір күшті екен аман болыңыздар келесі нұсқа ойбой саят болып шықса ойнайды қандай о аға қандай қара мұнай бәке қойсаңшы сіз ана кісі айтсыншы ой сол қанат айтты ғой оң қанат келіңізші ана спасибо успокойтесь пожалуйста как вы думаете қалай ойлайсыз қандай есім елубай неге елубай 50 cent қой а 50 cent дейді шетелдің әншісі 50 cent дейтін әнші ана кісі елубайды айтып жатыр сіздікі қандай сондай ма етше қалғам етше көрейікші жауапты молодец әй мынау мен сияқтысын беріп жатырсың ба мынау сияқтысын берсей жарайды кім боламыз группаласы кімнің арайдың группаласы боламыз қанша жылдан бері танисыз 8 жыл болды негізі арай қандай адам өте жақсы қарапайым сосын ақылды инабатты ибалы қыз смағұл қандай танымаймын молодец молодецсің сен конечно танымайсың өзі бүгін жеткіп отыр ғой ендеше бірінші сыйлық артқа қарамаймыз ел ғана көріп жатыр қымбатты ағайын экранға назар аударамыз аға мынау сыйлық залда отырған кімдерге керек деп ойлайсыз әйелдерге ей иә енді бұл сыйлық сіздің әйеліңізде бар ма жоқ о иә кімнің жауабы қызықтыра сол кісі сыйлық алады енді жалпы біздің арайлымда бұл бар ма бар смағұлда ше жоқ шығар енді ей иә дружокта ше болмаған иә жалпы бұл сыйлық қолыңызда тұрса осы жерде кімге берер едіңіз өзім әйеліме пожалуйста аға сіздің сыйлығыңыз артқа қарамаймыз жігітше болсын аға мына сыйлық залда кімге керек білмеймін ғой қайсысы адамның бәріне керек шығар адамның бәріне керек бұл сыйлық сіздің әйеліңізде бар ма білмедім шырағым негізі бұл кісі осы сыйлық жиі жиі сұрап тұра ма иә иә сұраған сайын беріп тұрасыз ба құдайға шүкір құдайға шүкір иә жалпы бұл сыйлық біздің смағұлда бар ма біле алмадым көрмей тұрып көрсек айтатын едік қой бар әлде жоқ жоқ шығар оны кім беруі мүмкін құдай беретін шығар құдай жасаң берсін деген сияқты болды ғой жалпы енді бұл сыйлық қолыңызда тұрса қай ортаға берер едіңіз қанша орта отыр мына жерде құдаларға иә иә жалпы бұл сыйлық дружокқа керек па керек керек кім берсін оны білмедім мен қыз жолдасып берсін ба берсе берсін енді ол да бақытты болғысы келетін шығар аға мына сыйлығыңызды бір неғылып бірақ тәкең де ағамыз да бір ауыз сөзін бізге кеткен жоқ шықты арайлым жаным айналайын сен үшін барлығы бір қошемет тіліп қояйық ағаларымызға жаңа
ең бағалысын берем деп мен уәде қып қойғам. Сол уәдемде тұрайыншы. Бола ма? Сіз таке қай жақтан келдіңіз? Осы Тараздан. Мына кісілер кім болады? Құдам. Ойбой. Құда, мынау сізге сыйлығымыз. Алып келе қойыңыздар. Ай, мына кісіге фендің керегі жоқ ау. Әйеліне деп атыр, әйеліне деп атыр. Жаңа берем деген сыйлығыңыз еді ғой, соны беріңіз енді. Қошеметтеп қояйық. Аман болыңыздар.